Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Na tur esnan ku ta buska Señor tur dia atraves di nan devoshonal, un dushi dia i bon bini. Awe nos ta na 21 di ougùstùs, 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta Traha algu pa mi promé. Laga nos kuminsá ku orashon. O nos Dios, nos ta yama bo danki i nos ta gradisí bo pa e manera kon bo a permití ku nos por tin bida awe atrobe. Señor, nos tin nos luchanan diario, nos tin nos kurason tin bia ku doló, pero Señor bo a primintí ku ora nos bin serka bo kansá i kargá, abo lo duna nos deskanso. Duna nos deskanso e meinta i ánimo atraves di bo Palabra, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Reinan kapítulo 17, versíkulo 13. E ora ei Elías a bis'é, No tene miedu. Bai, hasi manera bo a bisa, ma traha un pan buskuchi chikitu for di dje pa ami promé i tres'é pa mi, i despues bo por traha un pa bo mes i pa bo yu hòmber. Un sekura i hamber persistente tabata devastando e pueblo di Israel na momentu ku Elías a yega na kas di e biuda di Sarepta. Asina el a lanta i a bai Sarepta, i ora ku el a yega na porta di e stat, mira, tabata tin un biuda einan ta piki palu, i el a yam'é i a bisa, Por fabor, buska poko awa den un butishi pa mi, pa mi bebe. I ora ku e tabata bai kohe esaki, el a yam'é i a bis'é, Pa fabor, trese pida pan pa mi den bo man. E muhé a bis'é, ma el a bisa, Manera señor bo Dios ta biba, mi no tin pan, solamente un man di hariña den e kòmchi i un tiki zeta den e butishi. I mira, mi ta piki algun pida palu pa mi bai paden i prepar'é pa mi ku mi yu hòmber pa nos kome i muri. E profeta a skucha e muhé trankilamente i a bis'ele, No tene miedu. Bai, hasi manera bo a bisa, ma traha un pan buskuchi chikitu for di dje pa ami promé i tres'é pa mi, i despues bo por traha un pa bo mes i pa bo yu hòmber. Inkreibel! Kon e sirbidó di Dios por pidi un kos asina? Elías su petishon tabata basá riba un promesa eksplísito di Dios, pasobra asina e señor Dios di Israel ta bisa, E kòmchi di hariña lo no bira bashí, ni e butishi di zeta lo no bira bashí, te dia ku señor manda awaseru riba e superfisio di tera. I asina tabata. E muhé a bai di akuerdo riba e tèst di fe i a obedesé. Asina el a bai i a hasi konforme e palabra di Elías, i e ku Elías i e hendenan di su kas a kome pa hopi dia. Pa pensa promé riba nos mes ta un skohementu robes pasobra na final ta den Dios nos lo haña nos siguridat. Pa nos propio bienestar i komo un antidote kontra egoismo, e historia aki ta siña nos ku Dios nunka lo pone su derechi di okupá e promé lugá den nos bida un banda i ku e ami nunka mester tin prioridat riba Dios. E outora señora Elena G. White ta bisa, Hopi no ta laga lugá pa Dios kuida pa nan, i Señor no ta hasi muchu pa nan, pasobra nan no ta dun'Ele oportunidat. Nan ta hasi muchu pa nan mes i ta kere i konfia demasiado tiki den Dios. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, awe pone Señor na promé lugá i konfia den Su promesanan. Laga nos resa. O nos Señor i Rei, duna nos e mesun spiritu di e biuda di Sarepta pa nos por duna tur loke nos tin i konfia den bo promesanan. No laga nos pensa semper riba nos mes. Yuda nos pa nos por muri na e ami ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Di mi parti mi kier a desea bo un felis dia i kòrda. Duna Dios un chèns awe pa e kuida pa bo. Stòp di konfia den bo mes. Un felis wikènt! Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.